Nogori niyolo juwan, ó Cunali Arkan, Ruáingattú tolla zan foran. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 3 tarík Epril 2026, cúkurbar. Duniyai bórot asé dé tamám nosóli asóli Ruáinga bái boináin beggúnoré assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 3 tarík Epril 2026-or din ibá fura Bormár maincólla ar hás gorí Arkanor nosóli Ruáingalla ar duniyailla din ibá arekbar aibó dé héndilla tosawur nógoré dé héndilla din aiccé, zibá dilor mazé bodda fattór rakí hoó forer, bilahér fáisala aigiyé goi. Bormár bagawotor zalemor sordar Min Aung Hlaing arekbar Bormár raza boni giyé goi. Bormár palimentor fáisala mutabek aijja 3 tarík Eprilor din 429 bút Bormár militari jeneral Min Aung Hlainge hásil goríyaré nuwa raza Bormálla bóliyaré boinné. Bormár morkozi palimen Pyithu Hluttaw-ye aijja 3 taríkor din tin zonor namoré bútor mazé diyaré akseriyot bút faibó dé híba Bormár raza bonibó hén hoói fáisala niyalaiyé dé éçe tin zon íin óiye dé. Foóila Jeneral Min Aung Hlaing, dui lombor óiye dé Daw Nane Aye, tin lombor óiye dé U Nyi Suu hoó dé híba. Ehón U Nyi Suu hoó dé híba naibe sodor boinné dé. Dui lombor Daw Nane Aye hoó dé híba Bormár palimentor mazé takriban 670 bút foijjonto asé. Héçe bútore aijja bút loibar cómot mazé 584 bút, motolob é dun manúic házir óiye, bakigín házir no. 584 zone bútor mazé hissá loiyé. Héçe bútore beggúnottú aró bút bicí faiyé dé Jeneral Min Aung Hlaing, takriban 429 bút. Dui lombor zibá naibe sodor óiye U Nyi Suu hoó dé híte faiyé dé 126 bút. Yárbaade Daw Nane Aye hoó dé íbaye faiyé dé sirif 29 bút. Yíanolla ehón Bormár raza militari jeneral Min Aung Hlaing, dui lomboror raza óiye dé U Nyi Suu hoó dé híba, tin lomboror raza óiye dé Daw Nane Aye hoó dé híba. Motolob aijja fáisala aigiyé goi. Bormár militari kaunsilor boyan mutabek ar midiyar boyan mutabek Bormár zalemor sordar militari jeneral Min Aung Hlaing gelde 15-16 bosór lótiyaré militari jeneral accíl. Yárbaade Bormár mazé hotodhilla hálot foida óiye, hás gorí 2021-or mazé militari kaunsile ana kúk gorí baade 4 bosór foijjonto Bormát palimen no accíl, hókumot no accíl. Marcel lo kanuni hísafe militari kaunsile solaiyé. Ahér Bormár militari establishment arekbar Bormár hókumotor mazé kanuni torfore ítara nizor monzokka óileyo ar decór bútore baáre dec duniyaiye manok no manok, mogor militari jeneral Min Aung Hlaing ehón Bormár raza boniyaré aigiyé goi. Yíanor uore ehónor douror noiya tahakik mutabek duniyair ze honó decór mazé, ze honó dhaáiyor mazé, afosor mazé diyán decót yá duwá dhaáiyor dormiyanor mazé larái mukabela sole dé. Mogor nuksanir beggúnottú aró bodda asór tisra tin lomboror dec ziyán asé yíanot fore, motolob tin lomboror dhaái zibá asé íbar átor mazé fore. Híba óiye dé mozlum, zendilla duwá dhaái larái gorér, dinuwá takotwar, dinuwá zalem. Mazóttu zibá mozlum táke, fura laráir nuksani híbattú bordac gorá fore, íbaroré fore. Zendilla onorá añára Arkanor nosóli Ruáinga, ehón Bormár mazé militari establishment arekbar razar mazé aigiyé goi, motolob hókumotot aigiyé goi. Ar edda hottú Bormár zeduggún inkilabi oposicon dhaái ókkol asé, atiyaror dhaái ók, siyasi dhaái ók, héndilla Arkanor mazé Nazi Mog bagi asé, héndilla NUG asé. Ítara gelde 4 bosór, 5 bosóror bútore hoduggún kurbani diyé tarár torfottú. Mogor bilahér aiyaré ódede zalemor sordar jiti giyé goi, zalemor hókumot aigiyé goi. Yá ziín gunárir bák asé, híin ódede mazóttu asé dé, kurbani diyé dé, mehénnot goijjé dé, foran diyé dé, hítarattú tula foribó, zendilla Arkanoto Ruáingar hálot hondilla, Allahu alam, sirif 5% ehón Arkanot Ruáinga ókkol asé. Yárbaade majority Ruáinga ehón Bangladecór mazé híjrot gorí gelde 2017-ot aiccé dé, ehón 9 bosór solér. Ehón Ruáingar hálot hondilla óibo, ar International Court of Justice, ICJ mazé Ruáingar moddima mamela soler, rezel niyolibar karib thaim óiye. Iín beggúlunore loiyaré duniyar mazé ekkán hotá tamam Ruáinga bái boinain beggúlune yad rakíba, lamba wokto deri thaim honíkkalla munaseb no, hás gorí Ruáingalla. Ruáinga hoóde híba bordac gorí bicí hom fare, ar nozoriya bicí baiththá. Hé hon kua kuri, hé hon faní há fore, mogor giyói de gelde 10 bosór lóti bicí hóti bicí lamba intizar óigiyoi goi, ar bicí kurbani óigiyoi goi. Duniyar mazé Ruáinga koumor tarikor mazé ek sáñte ekku fúañti ettór boro kurbani honó ottót honíkke honíkkolla no de. Foóila bar 9 Okthobor 2016-17 mazé e Ruáinga koume diyé. Ar diyé de diyé, endilla ekkán Ruáinga koumor bútore cóur, nozoriya, fohór accíl de. Fottí zone zubanor mazé fohóror sáñte loito de nam yían ehón córomor sáñte lor. Motolob, guzori giyé goi de 2025 bosór ibá Ruáinga koumolla bóliyaré tariki bicí bura, hóraf ar nuksanir bosór. Ruáinga koumor ummidor uore, ummid hoóde yíanor asól maáni ki? Fura Ruáinga koume Arkanor inkilabor kaid, lidar janab Abu Ammar Jununi híbar uore ummid raikké, héçe bútore ducmonó asé, héçe bútore íbare fosón no goré de endilla yó asé, ar fottí segene segene ducmoni gorédde endilla Ruáinga yó asé, mogor ar dhákottú aiyaré hé ducmon híine, é nuksan gorédde híine foijjonto ódode ummid raké de Arkanor Ruáingar azadi, Ruáingar hók ibár zoriya hásel óibo de hén hoói fottí zone ummid raké. Zendilla 2016-17 lótiyaré risác goríyaré saiyé koumor samajor mazé 97 parsent foijjonto inkilabor nizamor uore ummid rakíto de yíanoré lot faito. Hé fohór yían aijja 9 bosór, 10 bosór baade córom boni giyé goi Ruáinga koumor samajor mazé. Motolob, hétukkunor koumor ummid, acá, yekin uçí zagói. Hétukkunor mazé híba zendilla ojudot nuaccíl de héttu ojudor mazé aiccé, arekbar ódode ojudot nuaccíl de héndilla zagat zagói, motolob háñzi zagói. E tarik yían gelde 70-80 bosóror bútore hoyekbar foijjonto Ruáinga koumor bútore óiye, mogor ehsas honíkkottú noór. Fúnaiya buzóiya bái boinain beggúnoré assalamu alaikum.